Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, аусура иацнаҵоит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр. Уажәтәи аминуҭқәа рзы ишиашоу аефир аҿы ҳаҟоуп Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу сколлегацәа, иҭабуп аамҭа ԥшааны иахьа шәахьымҩахыҵыз. Иахьатәи апресс-конференциаҿы ашықәс аихшьаалақәа ҟаҵо ҳазҵаарақәа рҭак ҟарҵоит Гәылрыԥшь араион ахада ихаҭыԥуаа Гәырам Ҳаџьымбеи Дмитри Габлиеи. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Нас ишаԥу еиԥш, ашықәс ахыркәшамҭаз иҟаҳҵоит аихшьаалақәа. Изеиԥшрааз 2010-тәи ашықәс шәара шәраион азы хаҭала, иарбан хҭысқәоу иалышәкаарц ишәылшо абри ашықәс азы? Аԥхьа, нас, ишәыдысныҳәаларц сҭахуп ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ҽаанбзиала зегьы Анцәа шәнишьҭаан. Убри нахыс, нас, 18-тәи ашықәс, 2018 ашықәс ҳазҭыҵуа, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, нас, 25 шықәса ахыҵра азгәаҳҭеит ҳиааира. Нас иаҟаҵа уажәы ҳраион аҿы ҳгәы иҭаз, иаҳҭахыз зегь наҳагӡеит, зегь ҟаҳҵеит ҳҳәар, уи нас мцхәытә ҳәара аҭахума? Аха иаҟаҳҵазгьы маҷӡам, иаҟаҵатәугьы ыҟоуп макьана. Ҳара иахьынӡалшоз, ҳбиуџьет иахьынӡалшоз ала, нас, аус ҳуит ҳәа сгәы иаанагоит, хар ҳамаӡамкәа. Нас абра ҳраион 150 миллионк рҟынӡа, нас, иара абиуџьет аҟоуп. Уи аҟынтәи 67 миллион ҳара ҳхала иҳарҳауа. Егьи 82 миллион уи, нас, Аҟәантәи аҳәынҭқарра иҳанаҭо араион дотациа ҳасабла. Убри аҟынтәи 87 миллион ицоит ауалафахәы мацарахь. 6 миллионк цоит асадикқәа, абри ахәыҷбаҳчақәа рыфатә ахь ицоит. Нас ауаа ЖКХ ҳамоуп, ЖКХ уи дара идырҳауеит аԥара, аха дара идырҳауа азымхаӡакәа, ҳара ацхыраара раҳҭоит, 650 нызқь есымза дара ираҳҭоит. Убри аҟынтәи, нас, абри асоциалка ҳәа ирҳәо даара имаҷӡаны иаанхоит, аха иагьа убыс иаазаргьы, нас, ҳаихьӡо ҳаауеит, макьана ауаа ацхыраара заҳҭо рацәоуп, нас, инеиуеит ахәыҷқәа, нас, ахәшәқәа акыр заахәатәуп, ахәыҷқәа акәым, аиҳабацәагьы ахәшә рҭахуп, ахәшә змам дааоуп, ианнеилак, нас, мап узҳәаӡом. Ҳара ҳбиуџьет иарбаӡам убри ацхыраара, нас, ачымазцәа роума, ҽаказоума, нас, ацхыраара арбаӡам, аха иарбамзаргьы, нас, ну, уаҩԥсыла ауаҩы дузышьҭӡом, ахәшә сымаӡам аниҳәалак. Уа, нас, амыцхә ҳазрымҭозаргьы, 10 нызқь, 15 нызқь рҟынӡа абас, аха урҭ рацәахо. Ианырацәахалак, нас, ианеицылалак, ԥыҭк ҟало. Ашықәс аҩныҵҟа иааидкыланы убас еиԥш иҟоу рацәаҩума ишәыдҵаало? Ну, ирацәаҩуп, ирацәаҩны ҳәа, нас, 200 рҟынӡа ауп. Ҳраион азыҳәан уи рацәоуп. 200 инацны ҳрыцхраауеит. Уи, нас, уи аламҵаӡакәа уажәы ара аӡхыҵрақәа ауп, нас зыҩнқәа былыз ауп, урҭ ҳрыцхраауеит. Нас ҳара, нас, ирацәаны иахьаҭаху, уи ҳара ҳамч ақәхаӡом, арахь иааҳашьҭуеит, Аҟәа иааҳашьҭуеит ашәҟәқәа зегьы, актқәа ҟаҵаны, еиқәыршәаны, арахь иааҳашьҭуеит, сынтәа ацхыраара ҟарҵоит нас. Абри аӡхыҵрақәа, аҩнқәа рыбылра ҳәа анышәҳәа, иазгәасымҭарц сылшом, ашықәс аҩныҵҟа, хымԥада ирацәоуп иара абри атема иадҳәало имҩаԥгоу аусмҩаԥгатәқәа. Аха убас шакәугьы аԥхынра имаҷӡамызт аӡхыҵрақәа шәара шәраион аҿы. Убри аганахьала иарбан усурақәа имҩаԥго, аахаӡ аус аҭаацәарақәа рыцхраара абанӡа шәылшәыршеи, иҟоума алҵшәақәа? Сынтәа убри аганахьала иаҟаҳҵаз рацәаӡоуп, аиаша азыҳәан. Ари шықәсык иҟаҳамҵаӡацызт сынтәа иаҟаҳҵаз. Убри азгәасҭарц сҭахуп уажәы, ҳҟәызар. Абри аӡхыҵрақәа ирацәахеит сынтәа, абри ҳазҭоу аԥхынра ирацәаны иаҟан. Убри антәи абри Дранда, Ԥшьаб, Бабышара имаҷарк еиҳарак нас иахьырԥырхагахаз. Аԥараны материалкала, материал ҳасабла ҳахьрыцхрааз мацара 1 400 000 ауп. Егьи нас уа 64 миллион рҟынӡа аусқәа мҩаԥгоуп абри акәарақәа, аӡышьҭрақәа ррыцқьара. Ҳара ҳраион аҿы уажәы 13, сымҩашьозар, 13 кәара ирыцқьоуп ахы инаркны амшын аҟынӡа. Абри шьҭа нас 10-ҟа шықәса апроблема ҳанамҭароуп. Уи нас апроблема нас иҟалар ауеит, ари нас аԥсабара иара атәы ҟанаҵоит, аха ҳа ҳшазхәыцуа убранӡа ирыцқьаны иҟаҳҵеит, иҟамлароуп апроблема 10 шықәса рҟынӡа. Нас абри акануақәа, абри амҩа, аган инаркны уи, ну, вот, уажәраанӡа сҳәо еиԥш, 64, 65 миллион рҟынӡа убри мацара иахҭнаҳҵеит. И нас ауаа, вот, аӡы зҵалаз 1 400 000 рҟынӡа ираҳҭеит. Амҩақәа, нас, амҩақәа аӡәӡәеит, иахьа мыӡәӡәазгьы амҩақәа, нас, кыр ҵуеит амҩақәа ҟаҳамҵеижьҭеи, амҩа, 15 километр амҩақәа аремонт ҟаҳҵеит. Ацҳақәа аремонт ахьаҟаҳҵаз рацәоуп. Гәылрыԥшь иаҵанакуа амҩа Аҟәа инаркны Очамчыра ицо, Гәылрыԥшь уигьы ҳара нас, уи Автодор ауп иара ахаҭа ҟазҵо, аха нас џьара аӡы хыҵны агәам аннажьлама аҽакым, убри зегьы ҳа ҳауп иахылаԥшуа, уи нас убри ҟазҵо ЖКХ, убри ауп уажәраанӡа исҳәо ЖКХ нас дара еизырго ҳәа, ну, ауаа аԥара шыршәо жәдыруеит, зехьынџьара ишыршәоуп ҳәа, нас ҳраион аҟынгьы ишыршәо, уи иазымхакәа ҳара нас ацхыраара раҳҭоит администрациа аҟынтәи 67 040 нызқь. Еилкаауп. Иҭабуп идуӡӡаны аҭак азы, сколлегацәа азҵаарақәа шәымоума? Исышәҭ нас алшара сара. Гәылрыԥшь араион беиоуп ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рыла. Уи аӡәгьы изеимаӡаӡам, наџьнатә аахыс ус еиԥш, ну, традициа шьақәгылахьеит. Уи атрадициа иахьа уажәраанӡа усоуп ишаажәго. Уажәы иаамҭоуп амандаринатә сезон ҳәа изышьҭоу. Убри аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу хәыҷык шәалацәажәар сҭахуп, ирацәоума сынтәа ацитрус аалыҵ, анхаҩцәа ирҭихьоу акрыҟоума, шаҟа ыҟои, аманшәаларақәа абанӡарзаԥҵо дара анхаҩцәа, ну, иааидкыланы аҭагылазаашьа зеиԥшроу абри ахырхарҭаҿы. Аи, апроблемақәа рацәахеит абри 2018 шықәсазы, уи нас абри амандаринақәа рҟынгьы хышықәса ҵуеит шьҭа ара, нас абри амармалташьтә птәы ҳәа иаҟоу асижьҭеи амандарина. Сынтәа абыржә иахьа аинтернет аҟны сахәаԥшуан, абри амандарина ахькарыжьуагьы убра иахцәажәоит, ауаа гәамҵуеит, еилкаауп, аха убригьы уи нас уаҟа ишырҳәо еиԥшҵәҟьа иҟамзар ҟалап, абри здызкыло уаҩ даҟам ҳәа. Сара схаҭа исымоуп аҩны амандарина, ианҿухлак хымш-ԥшьымш инеианахыс инеиӡом, ибаауеит. Абаароуп абри еиҳарак изыхҟьо, уи уа мацара акәӡам, ауаа зехьынџьара рҿы, зехьынџьара убыс иаауп. Абаара, ибаауа рацәоуп, избанзар абри ахәшә излаҳхәышәтәуа ахәшәоума, убри иахҟьоит ҳәоуп нас зегьы иақәҵаны ишҳамоу. Мамзар амандарина ари иахьа иҟамлеит, иацы иҟамлеит, ари ҟалеижьҭеи шәышықәсала иаауп Аԥсны, но сынтәа еиԥш имбааӡац амандарина. Хымш-ԥшьымш еилыхны иузымҭир, ибаауеит, абжа кажьтәхо. Нас амандарина рацәоуп сынтәа, ахаҭа рацәоуп. Ҳара араион аҿы ҳақәгәыӷуан, иҳауп ҳәа 13 нызқь тонн, уи асовхозқәа, уи нас анхацәа ртәы. Аха иахьа излагәаҳҭо ала, 17 нызқь тонн рҟынӡа ҟалоит амандарина. Иҿырхуеит нас ари аҳәынҭқарра ахьӡалагьы иаҟоуп уажәы нас, ҳраион аҿы ирдыруеит ботаника, овощехранилище ҳәа ԥсышәала исзиагом, иаша, ирыдыркыло. Амандарина рыдыркылоит 25 мааҭ ҳәа ирго. Уи нас изҭаху уа иаларҵартә рылшоит. Изҭахым дара иргоит. Нас амашьынақәа рахь ибжьоуп. Абри Абхазпродэкспорт ҳәа изҿу убри ами зыӡбахә шәымоу? Убри, убри нас абри, ана, овощехранилище ҟарҵан, убри ауп иара абри аструктура. И ахәшә 2360 литра ахәшә ҳшеит араион аҿы сынтәа. Уигьы ирацәаӡам, ирызхаӡом зегьы, аха иҳалшаз сынтәа убриоуп. Ишаны зегьы, аны, аҭаацәа цыԥхьаӡала литрак, литрак раҳҭон. Ину, иззымхаз ауп, аха еиҳарак нас ироуит. Уи нахыс 300 нызқь мааҭ еиҭа иазоуҳашьҭит, еиҭа убри азыҳәан уа нас ари ахәшә руҭоит, аха аҭаацәара ауп дара иахьрылымшо ахәышәтәра, уи нас изхәышәтәуа даҽаӡә изхәышәтәуа даагатәуп, атрактор аагатәуп, ҽак аагатәуп, убри 300 нызқь уи нас хазы иазоуҳашьҭит ҳара. Абас иааидкылан иаҳҳәозар, иахьазы шаҟа тонна мандарина аҭира залыршахеи? Иҳамоу? Иахьа зынӡа уи нас абри абасҵәҟьа ауп ҳәа узҳәаӡом, избанзар нас ани зегьы узыԥхьаӡом, аха 9 000 тонна рҟынӡа иахьа ирҭихьеит ҳәоуп иахьа ишаҳдыруа. Хыхь ишәҳәаз аҟынтәи исызцәырҵуеит ҩ-зҵаарак. Акы, абри амармалташьтәы анаҳхәышәтәуаз аамҭазы, ус уиоуп иаанаго, нас, иара амандарина ҩымш-хымш рышьҭахь ибжьысуазар, абри ахәшәқәа ирыхҟьоит ҳәоуп. Аха ари ахәшә амармалташьтәы иара аԥырҟәҟәаразы иабанӡахәеи? Иҟоума алҵшәақәа уахьтәи аганахь? Амандарина ахаҭабзиара бжьаҳхзаргьы, амармалташьтә птәым анаҩс иаҳԥыраҳгеит ҳҳәар ҳалшома, мамзаргьы изеиԥшроу аҭагылазаашьа? Уи акы. Иҩбахаз, иара Абхазпродэкспорт атәы анаҳҳәа, шықәсык ҵуеит, иахьынӡаздыруа, иара шықәсык маҷк иназынаԥшуа ҵуеит аус ауеижьҭеи. Нас абри анхаҩцәа рџьабаа хәыҷык иацхраартә иҟалама, џьара ирыхәама рус аҿы? Ҳара нас уанӡа ус аҳҳәон, абри хәыҷык аурысшәала сымҵажаауам, са саҭашәымҵан, экологически чистые фрукты ҳәа. Аԥсны нас иҳауаз ашәырқәа рзыҳәан, аха иахьа ус иҟалеит, абри ахәшә, амармалташь птәы, абри излаҳхәышәтәуа ахәшә ахәоуп. Ҳәара аҭахума, иахәоит, аха убри иахәарц азыҳәан, абри иара ианцәырҵлак, инаркны октиабрынӡа ҩымчыбжьа ахь знык иухәышәтәыроуп. Ҩымчыбжьа инацны ианаауҵалак, нас абри афҩы цоит, нас еиҭа иасуеит. Ҩымчыбжьа ахь знык иухәышәтәуа унеилар, иахәоит, инеиӡом ааигәа. Ибзиахоит, ама уи нас игәарҭахьеит ирацәаӡаны, ҩымчыбжьа ахь знык ихәышәтәуп. Егьи Продэкспорт, Абхазпродэкспорт, уи ишәҳәаз, ну, ауаа ацхыраарас иаҟоу иоуп, абри амандарина, дара нас уи атракторла инеины ауаа ртәы рымхқәа рцәаӷәаӡом, ашәыр ирымоу рыдыркыло. Аха ашәыр иахьа ус, нас, иҟалеит, Аԥсны ирацәаҩуп зхала агара зҭаху. Иалазҵарц зҭаху апроблема ыҟаӡам. Убри аҟны ирыцхраауеит. Уаҟа, нас, апроблема аӡәгьы имоураны, имоуроуп, егьимаӡам иахьала. Иҭабуп, зҵаарақәа шәымоума, сколлегацәа? Аспорт аганахь азҵаара сымоуп. Ҳтәылаҿгьы уи аамҭазгьы ирацәан аицлабрақәа 2018 шықәсазы, Гәылрыԥшьтәи, нас, еиуеиԥшым араионқәа злахәыз. Иаҳзеиҭашәҳәа алҵшәақәа зеиԥшроу Гәылрыԥшьаа рҿы, насгьы аспорт ашьҭыхразы иарбан усмҩаԥгатәқәа имҩаԥгаз Гәылрыԥшь араион аҿы, шаҟа харџь ақәырӡыз? Гәылрыԥшь араион аҿы, нас, егьырҭ араионқәа рҿы ишыҟоу еиԥш, ҳаргьы иаԥҵаны иҳамоуп ахадараҿы отдел, комитет, абри, нас, аспорти аҿартә политикеи ирызкны. Убарҭ рганахьала аԥхьа иргыланы имаҷымкәа аусқәа мҩаԥгоуп. Аԥсны аҩныҵҟа иҟаз, Аԥсны анҭыҵ иҟаз аицлабрақәа имаҷымкәа ацхыраара рыҭаны ихырышьҭқәаз, алҵшәақәагьы бзиаӡаны ихыҟалазгьы ишәаҳазар акәхап, ижәдыруазар акәхап. Џьалаганиаԥҳа аӡӷаб каратэ аганахьала, каратэ киокусинкаи аганахьала жәларбжьаратә атурнир иҟаз аҿы аиааира лыманы дааит. Илыцыз уа даҽа ҷкәынакгьы, уигьы аиааира рыман иааит рҩыџьагьы. Иазгәасҭар исҭаху, ари жәларбжьаратәи аицлабра акәын. Аԥхьаӡа Аԥсны ахьӡ ҳәаны, иқәгыланы аиааира ганы ихаз. Егьыс иуҳәозар, аспорт аганахьала араион аҿы аус ауеит ахәыҷтәы спортшкола захьӡу. Убри амчала, убри ацхыраарала имҩаԥгоуп араион аҩныҵҟа ашкол хәыҷқәа рыбжьара, имҩаԥгоуп еиуеиԥшым атурнирқәа, иласу атлетика уҳәозар, акомитети спортшколи ҳаицхырааны аҵара ҟәшагьы ҳҽалархәаны имҩаԥаҳгеит убыржәы ааигәа мини-футбол захьӡу ала аицлабра, уаҵәҟьа аиааира ргеит Гәылрыԥшьтәи ашкол аҟынтәи еизгаз акоманда, аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит Драндатәи акоманда. Уи ҳраион аҩныҵҟа иҟаҵақәаз роуп. Егьыс Аԥсны имҩаԥысуа аспорт аганахьала ахәыҷқәа ирыдҳәалоу зегьы аспартакиада ҳҽалаҳархәоит. Егьыс аицлабрақәа иҟоу зегьы рҿы рхы аадырԥшуеит, ахәыҷқәагьы рхы аадырԥшуеит. Уажәы хаҭала аспорт аганахьала шаҟа зоужьҭыз ҳәа исзымҳәар ҟалап, аха имҩаԥго даара ирацәоуп. Иара убри аспортшкола аӡбахә алагьы инаҵшьны исҳәар исҭаху, имҩасқәаз 17-тәи, 18-тәи ашықәсқәа ирылагӡаны, маҷ-маҷ, маҷ-маҷ аизгара ҳаҿуп. Даараӡа ицәгьаӡамкәа, ибзиангьы иҳалҳаршеит. Ҿыц ишьақәыргыланы, аремонт азуны, аспортбаза захьӡу, убра Гәылрыԥшьтәи ашкол аҩныҵаҟа убра иҟаҳҵеит. Убра иҟоуп ақәԥаҩцәа рзыҳәаны иҿыцны еиқәыршәоу зегьы. Убра иҟоуп абоксиорцәа рзыҳәаны, аринг хаҭала иаахәоуп, аус здыруало аспорт снарядқәа захьӡу ирацәаны иаахәаны ирымоуп, ахәыҷқәа рхы иадырхәаратәы иҟоуп. Хазы Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоуп спорткомплекс захьӡу, уи аҩныҵаҟагьы еиуеиԥшым аспорт секциақәа ҟаҵаны иаауп, уаагьы ахәыҷқәа рацәаны инеиуеит. Акарате уа иҟоуп, абокс уа иҟоуп, ашьапылампаласра уа иҟоуп, егьырҭ еиуеиԥшым хкқәа рыла ишьақәыргыланы иаауп. Сгәы иаанагоит, ицәгьаӡамкәа аус ҳуеит аспорт аганахьала, аспорт иадҳәалоу аҷкәынцәа рыхьӡқәагьы сҳәар сҭахуп. Аспортшкола аиҳабы Задикьан Руслан Мелик-иԥа, аԥышәа дуӡӡа змоу ауаҩы, иџьабаала иҟаҵоу рацәоуп. Даара қәҿиарала рхы аадырԥшуеит аспорткомитет захьӡу анапхгаҩцәа, аҷкәынцәа, уа дыҟоуп Аслан Витали-иԥа Какалиа, Мурман Какәыба аспорткомплекс анапхгаҩы. Гәаҳәарыла аус руеит, алҵшәагьы ианубаларатәы егьыҟоуп. Иҭабуп, азҵаарақәа ыҟоуп. Азҵаара сымоуп абас еиԥш, Гәылрыԥшь араион игылоуп аҩнқәа, ҳџьынџьуаа зыҩноу нас. Убра сиздыруеит, аԥхын зегьы сааҭк, ҩ-сааҭк аӡы роуан, агьырахь аԥхын зегьы ӡыда иҟан. Убри апроблема ӡбашьас иамоу, изыпроблемада иара насгьы араион, мамзаргьы арепатриациа ахеилак, убри атәы ҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын. Абри ҳраион аҿы маҷарк еиланхоит абри Ҭырқәтәылантәи иаақәаз, Дранда иаауп, Агәыӡера иаауп, Дранда иаауп, нас убас иахьеиланхо дара. Дранда акәызар, уи дара иртәуп. Агәыӡера акәызар, проблемас иҟоу сара ишәасҳәоит. Уи дара мацара ракәӡам, зехьынџьара ус иаан, абри аҩны аиҳаракқәа ихалаӡомызт, избанзар аԥхынра аӡы маҷхеит. Абри адебит рымҳәо, нас аӡы ҵаҟантәи заҟа ыҵыҵуа, аӡы леит, имаҷхеит аӡы, убри аҟынтәи аҩны еихагылақәа ахԥатәи, аԥшьбатәи аетаж еиҳаракны иҩеиӡомызт аӡы. Убриоуп проблемас иҟоу, мамзар егьыс уаҳа проблемак ықәгылан дара рыҩнаҿы ҳәа смаҳаӡеит, сыздырӡом. Ателехәаԥшралагьы ишьҭырххьан уи апроблема, абри маи мза азыҳәан. Уи ҵыԥхоуп. Ааи, иашоуп. Иаҟан уи апроблема ықәгылан, анасос былны иаҟан. Нас иӡбахазшәа ҟалан, анаҩс еиҭах уи апроблема цәырҵит. Аиеи, вот, убри изыхҟьаз убриоуп, абри ҳазҭыҵуа ашықәс бжь-насоск мацара ҳаԥсахит, ҳа ҳхатә харџь ала, ҳхатә ԥара, араион аԥарала бжь-насоск ҳаԥсахит. Абри анасосқәа иажәуп. Арҭ нас 10 шықәса, 15 шықәса зхыҵуа ауп. Урҭ нас раамҭа ааит шьҭа, иахьак былуеит, уаҵәы ак былуеит. Быжь-насоск ҳаԥсахит. Абыржәы ак былны иаауп. Убригьы, нас аԥсахра иаарласны иҳаԥсахуеит. Аха уи акы мацара уи апроблема ҟанамҵароуп. Егьи абри, нас, аԥхынратәы уи сҳәеит, иара аӡы ахаҭа леиуеит алада, аӡы маҷхоит. Уажәы абри анасосқәа аныбылуа, ирыԥсахаанӡа уаҟа ҩымш аҭахуп. Убри аҟынтәи, нас, апроблема цәырҵуеит. Ари ҳара, нас, уажәы аӡы атәы анаҳҳәа, нас, Дранда сынтәа, Дранда аӡы мҩагага атрубақәа шьҭаҳҵеит 13 километра. 13 километра ҟаҳҵеит, 240 ҭӡы аӡы раҳҭеит. Ну, ҽа 70, 80 ҭӡы рҟынӡа еиҭа ироуран иаауп. Уи нас, уи ҽа ганк ахь иаишьҭны, ҳгәы иҭоуп уи еиҭа аҟаҵара. Нас абри 12 километра Кьылашәыр, абри аӡы иаҳауа, Кьылашәыр анасосқәа ахьҭагылоу инаркны, Агәыӡеранӡа 12 километра, уи абри инвестпрограммала иԥсахуп атруба ду. Аха ара иаҟалаз, нас, проблемас аҩныҵҟатәи атрубақәа Агәыӡеранӡа инаргеит, аха аҩныҵҟатәи абри апроект аҿы иарбаӡамызт. Иара ахаҭа, нас, 2020 шықәсанӡа иҟарҵароуп убри аӡы зегьы мҩаԥганы, аха Агәыӡеранӡа инаргеит, аха иахьа иаҿаркыртәгьы иҟоуп, аха иаҿукыр атрубақәа ԥнажәоит, избанзар арахь иҟарҵаз ҿыцуп атруба. Аҩныҵҟа, Агәыӡера аҩныҵҟа атрубақәа зегьы ажәуп, убырҭ ԥсахтәуп. Уи зхахьы изгода? Апроект иарбаӡамызт, убри сынтәа ҿыц ашәҟәы ҩны, акабинет министра иаашьҭны, уигьы нас иадырбеит уаҟа, убригьы ҟарҵараны иаауп. Аибашьра ашьҭахь ус иҟалеит, абри атуризм еиҳараӡак мраҭашәаратәи Аԥсны аҿиара аиуит. Мрагыларахьтәи аган еиҳа игәыгәҭажьны иҟан иаҳҳәаргьы ҟалоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы мрагыларахьтәи агангьы аинтерес аиуа иалагеит аԥсшьаҩцәа рганахьала. Иаагозар, хаҭала шәара шәраион аҿы имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа аҭаауеит, иҟоуп аӡхыҽҽақәа, иҟоуп даҽа ҭыԥқәак. Сынтәатәи атуристтә сезон зеиԥшраз шәара шәраион азы, шаҟаҩы аԥсшьаҩцәа шәҭаазеи, насгьы ахашәала аӡбахә ҳҳәартә ҳаҟоума? Ну, атуризм ҳраион аҿы, нас ҳраион аҿы аибашьра ҟалаанӡа зегьы ишаҳдыруа еиԥш, 12 ҩны аҟан абри гостиница, санаторий ҳәа пансионат иззыруаз 12. Иахьа акы аус аируит, нас, аренда иган, кабардинецуп, ҵыԥх аус аируит. Сынтәоуп аус анируз аԥхынра. Акы заҵәык ауп иахьа нас аус зуа иҳамоу. Уигьы ҩ-еихагылак роуп иаҟоу, имаҷыз ауп иигаз. Егьыс нас аӡхыҽҽақәа ауп, нас абри Амҭҟьал ҳәа аӡҭачы ахьаау, уахь ихалоит, инеиуеит. Аԥсшьацәагьы аҩнқәа рҿы иҟоуп, иаҳҳәап, уажәы Кьылашәыр инаркны, Маҷарк анӡа нас ауаа ирыдыркылоит. Абри мини-гостиница, агостиница маҷ ҳәа ззырҳәо, убригь ҟарҵақәеит ауаа, аха иахьа араион ианыԥшыртә еиԥш уиаҟара иҟаӡам. Иахьа сынтәа вообще ус ицәгьаӡамызт иара, нас асезон, аха абри игәҩанны иалагеит. Ииун, ииуль агәҭа иҩнашахьан атуристцәа ҳраион аҟны инеиуа ианалагаз. Аха иахьа нас убри атуризм аҟынтәи араион иаиуа ҳәа нас, аҳәара уадаҩума? Макьана имаҷуп, ааи. Макьана имаҷуп. Иацысҵар исҭаху, абри атуризм аганахьала Гәылрыԥшь араион ԥеиԥш бзиа амоуп, узхәаԥшышагьы, аныҟәаҩцәа иаақәоз зегьы зхәаԥшыша даараӡа ирацәоуп, аиашазы. Уи иуҳәар ҟалоит, абри ишышәҳәаз еиԥш, аӡхыҽҽақәа роума, аиҩхаақәа, иуҳәар ҟалоит аҭоурыхтә ҭыԥқәа, даара, даара ҭоурых ӷәӷәала измоу, Ҵабал инаркны, Аԥснытәи Абхазская стена, Кьалашәыртәи абаа ҳазаҳҳәо, уи Гәылрыԥшь ауп ихаау. Иара ус уахәаԥшуазар, 200 цыра инареиҳаны абри аҭоурых аганахьала узхәаԥшыша аҭыԥқәа рацәаны иҟоуп. Аха астатусгьы, уажәы Риҵатәи аиҩхаа шыҟоу еиԥш, заповедник аҳасабала, убри аганахьала ахәыцра аҭахызар ҟалап, аха нас уи ҳа иҳаӡбырҭам, уи аҳәынҭқар аганахьала ирыӡбозар акәхап. Насгьы атуризм шьҭызхуа аԥхьа иргыланы, инфраструктура захьӡу, амҩақәа аԥхьа иргыланы, уаҩԥсы днеиратәы, шьапыла хара узымцар ҟалоит. Уигьы атуризм аганахьала хықәкны иҟоуп иара ашьапылатәи аныҟәарақәа, ҽыла аныҟәарақәа, аха еиҳа-еиҳа ауаа узнеир уҭахызар, аԥхьа иргыланы аинфраструктурагьы хәыҷык уацхраароуп, астатус захьӡугьы уацхраароуп, уи нас ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа ракәхап. Аҵыхәтәантәи аамҭазы актуалра зцу зҵаароуп абри Аҟәа ақалақь, насгьы ааигәа-сигәа иҟоу ақалақьқәеи араионқәеи рҿы агәамкажьырҭа апроблема. Иара убри инадҳәаланы еиҳараӡак аҭыԥ здырҳәало шәара шәраион ауп, хаҭала Гәылрыԥшь араион залхыз еилаҳкаар ҳҭахуп, насгьы шәа шәышԥахәаԥшуа абас еиԥш иҟоу ажәалагала? Шәабанӡазыхиоу? Гәылрыԥшь залырхыз агәра шәсыргоит, аҳәара ҳара ишаҟаҳамҵаз. Аха нас иахьа аҳәынҭқарра ахада инапынҵа инақәыршәаны, нас аԥшаара ҳаҿуп аҭыԥ. Иара агәамсам акажьырҭа ҳа ҳҿы иҟоуп иахьаҳану араион атәы. Аха уа иахьыҟоу, убри еиҵыхны ҳәа усоуп ишырҳәаз. Аха уи еиҵыхны дара ари ирҳәо адгьыл азхара уа иҟаӡам. Убри макьана аԥшаара ҳаҿуп. Иахьаауҵ, ари амусоркажьырҭагь уаҟа, уи иара ҳара мацара иаҳҭаххеит ҳәа усгьы иалӡом, избанзар уа геологиа аҭахуп, уа екологиа аҭахуп, урҭ, нас урҭ дара ражәа рҳәароуп, иауама абра аҵара, иамуама, уи аӡы иалыҵәҵәан ицо, акәара иҭалан, акәара нахыс нас амшын ахь инеиуеит, убри зегьы иахәаԥшны иҟаҵатәуп. Ну, аҳәара аҭахума, Аԥсны Ахада нас иазылышәх иҳәеит, ҳаҿуп, аха уи нас араион асобраниагьы ражәа рҳәароуп. Аҭыԥқәа ҩба-хԥа рҟынӡа аҭыԥқәа азгәаҳҭеит, иаҳа нас иахьа иахьыманшәалахо ҳахәаԥшып, аха ус акәымкәа, акажьырҭа акәымкәа, абри аперерабатывающий ҳәа, мусороперерабатывающий убри акәызгьы, уи зегьы ҳзиманшәалахон, аха уи макьана акажьырҭа ҳәа ноуп ишырҳәоз. Акажьырҭа хәыҷык иаҳа ҽа нас, ҽа проблемак амоуп, уажәраанӡа исҳәаз еиԥш. Аекологцәа дара атәы рҳәароуп, агеологцәа ирҳәароуп, абас иҟоуп. Изеиԥшроузеи абиуџьет аҭагылазаашьа, аиндикативтә план ҳәа изышьҭоу абанӡа шәылшәыршеи анагӡара, иҟазҭгьы ауадаҩрақәа, изыдҳәалои урҭ ауадаҩрақәа? Абри шәазааҭгыларц сҭахуп. Ну, абиуџьет, уажәраанӡа исҳәан еиԥш, нас, вот, хаз-хазы исҳәоит, 67 миллион рҟынӡа ыҟоуп ҳара ҳхатәы, ҳара еизаҳго аналог, нас абиуџьет ахь инаҳашьҭуа, и 82 уи ареспублика нас иҳанаҭо. Ареспублика иҳанаҭо 100 процентк нарыгӡеит, уи ҳауит зегьы. Ҳара 67 рҟынтәи иахьа ашьыжь 60 миллион еизган. Иаанхеит 7 миллион. 7 иагуп, да, 6 инацны иаауп. Аха, ну, иахьа ашьыжьгьы ҳаилацәажәон, араион ахада, финансовый отдел аиҳабы, аналогқәа нас еизызго, урҭ, экономический отдел зегьы еизганы драцәажәеит, анагӡара ԥсыхәа ахьынӡамоу абри 100 процентк рҟынӡа инагӡахартә еиԥш. Аха ҳара иахьа нас ишазгәаҳҭаз ала, иаҳзынамыгӡаргьы 2 процентк аанхо. Уи нас ҽа 5, 5 инацны миллион ҭаларан иаауп. Уигьы изыхҟьо нас, уа изыхҟьақәо рацәоуп, иахьа нас ус иҟалеит, ари ҳа ҳҿы мацара акәӡам, ари адунеи зегьы рҟынӡа нас економический кризис ҳәа ззырҳәо. Ауаа амагазин маҷқәа иакқәаз ауп. Нас ари ҳара ҳбиуџьет аҿы иарбоуп абри ахаҳәлагагақәа игылоу, урҭ нас аус змоуқәо ауп. Убырҭ зегьы нас ауаҩы аус анимуа, ианалоггьы имаҷхо. Ара аҭахума? Убри ауп, мамзар ари нас исшәаӡом ҳәа уҩыза азҵаара ықәгылаӡам. Аус зуа, аха аналог, иара ашәахтәқәа ирыцәхьаҵуа? Мап, ну, иҟаӡам ҳәа уажәы уигьы ҳзымҳәозар акәхап, зынӡа 100 процентк зегьы иршәоит ҳәа, аха Абас нас исшәаҵәҟьаӡом ҳәа зҳәо дыҟаӡам. Аӡәык-ҩыџьак ҳцәыбжьахазар ибжьахеит, мамзар аусуцәа изыхәҭоу неины аналог шәатәуп ҳәа изацәажәо, исшәаӡом ҳәа уаҩы иԥырҵны имцаӡац, макьана убри ус иауп. Ҳаамҭагьы ахыркәшарахь инеиуеит, аҵыхәтәантәи азҵаара, араион цыԥхьаӡа уажәы ашықәс ҿыц иадҳәалоу аныҳәақәа рҽазыҟарҵоит, хаҭала Гәылрыԥшь араион, сыздырам, ахәыҷқәа рзы, мамзаргьы иара иааидкыланы араион аҿы инхо ауааԥсыра рзы иазԥхьагәаҭаны ишәымоу аусмҩаԥгатәқәак ыҟазар акәхап. Иарбанқәоу дара, ианбаҟало? Нас, исҳәар исҭаху, иаразнак ашықәс ҿыцтәи амҩаԥгақәа рҟынӡа снеиаанӡа, абри ашықәс иалагӡаны акультура аҟәша аганахьала имҩаԥган 52 аусмҩаԥгақәа. Убарҭ рызегьы аԥхьа иргыланы хықәкыс иҳамаз, сынтәа иазгәаҳҭоз, Аԥсны еицызгәарҭоз зегьы 15 шықәса аиааира ахыҵра, убри иадҳәаланы имҩаԥгақәаз аусутәқәа даара ирацәоуп. Уи Гәылрыԥшь араион аҿы ицәгьаӡамкәа ахәыҷтәы коллективқәа ҳамоуп, акәашаратә коллективқәа, коллектив бзиақәа, аԥсуа коллективқәа Кәыдры, Марух ансамбльқәа ҳамоуп, иҵегь иҟоуп ансамбльқәа Ахтамар, Аревик, убарҭ рызегьы амҩаԥгак анҳамоу, ицхырааны ишьақәдыргылоит аконцерттә программа, даара қәҿиаралагьы аус руеит. Уа лыӡбахә ҳәатәуп акультура аҟәша анапхгаҩы Валентина Борис-иԥҳа Бицевич, лџьабаа даара идууп. Убри аганахьала, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҟарҵо аконцерт аҩызаҵәҟьа ҳзыҟамҵаргьы, ҳацәгьаӡамкәа еснагь ҳхатәы мчыла, шәаҳәаҩума, кәашаҩума, ҳара ҳхатәы мчыла еизганы имҩаԥаҳгоит. Анаҩс, нас, уажә ҳазҭало ашықәс аганахьала ашколқәа рҿы иахьабалакгьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥгахоит аусмҩаԥгақәа ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Уаҵәы иазгәарҭоит, ирымоуп аутренникқәа захьӡу, ҩ-хәыҷбаҳчак аус зуа иахьатәи амш азыҳәан иҳамоуп. Убарҭ рыҩбагьы рҿы уаҵәы иҟоуп, уаҵәы ашьҭахь ахәыҷбаҳча аҩбатәи ахәҭа, нас ҩ-хәҭакны иҟоуп, урҭгьы ирымоуп. Насгьы уаҵәы Гәылрыԥшь араион аҿы имҩаԥысуеит абри аныҳәа иазку аиқәшәара, убра иаҳзаауеит аколлектив имҩаԥызго, ҽаанбзиала ҳәа ҳазҳәаша, Ҵаа пату дрыцзар акәхап. Убригьы зегьы уаҵәы асааҭ 3 рзы акультуратә хан Маҷараҿы абас имҩаԥаҳгоит. Иҵегь иазгәаҭоуп, есыҽны иазгәаҭоуп акультура аҟәша рганахьала имҩаԥыргоит еиуеиԥшым амҩаԥгақәа, Агәыӡера хаҭала, иахьабалакгьы ҳзырлахҿыхша, ҳгәы иахәаша амҩаԥгақәа планс ирбаны иҟоуп. Сколлегацәа иџьашәшьазар акәхап, Дмитри Фазлы-иԥа ас инҭырҳәцааны аинформациа ахьынтәи имоу, иазгәасҭарц сҭахуп, иара убас, иара Гәылрыԥшь араион аҵара ҟәша аиҳабыс дшыҟоу. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп шәызҵаарақәа рзы, иҭабуп шәҭакқәа рзы, ҽаанбзиала шәнеиааит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, абри ала иахьатәи ҳапресс-конференциа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз.